Oi. The Constant has escaped. He persuaded one of the sailors into setting him free, and since then he's been seizing control of Providence assets and resources. I can only assume Carlyle is rushing to contain the damage. If she slips away again, we'll keep track of her. Make sure she doesn't. Meanwhile, the plan stays the same. Your destination is the Scepter, the world's tallest building where the partners are laying low, courtesy of their host, Sheikh Omar al-Ghazali. Marcus Stuyvesant is fifth-generation old money. His family made its fortune in real estate and banking, and were at one point the chief landowners in New York. Carl Ingram is a powerful Washington kingmaker whose family grew rich selling gunpowder during the American Civil War, and later established a globe-spanning empire in oil, coal, and steel. Both families long since retreated from public view, but their quiet dominance endures to this day. Now, the partners likely suspect that we're coming, so Mr. Gray will infiltrate building controls and disable all electronic doors and elevators. Stuyvesant and Ingram are about to find they have nowhere left to run. Right. This is our moment, 47. Providence ruined our lives with the flick of a pen. Today, we return the favor. Happy hunting. Agent Sten. Agent Andre. Rõõmsat jahtumist. Jah, nii. See on Hitman 3. Me oleme esimeses levelis, see on Dubai. Me just vaatasime, kes on sihtmärgid, see vana mees ja see päikseprillidega mees. Ja nüüd saad sina valida, kus me alustame. Siis ja... sa oled nii palju mänginud, et sa oskab igal pool. Ja siis, okay. Mis ma kaasa võtan. Nii, starting location. Guardroom. Ei, tegelikult penthouse. Tai, penthouse. Siin võtame lihtsalt tavalise selle kuradi silenceri, see on okei. Flash grenade vast ei ole vaja. Kas sa mitte just öelnud, et mina saan otsustada, mida ma kaasa võtame? Ma lihtsalt võtan, mis... No see konkreetne osa on natukene lamp, sest meil on kõik... No siin on tavalised püstolid ka, aga nendega ma ei tee midagi lihtsalt. Okei. Okay. Selles mõttes. Sa võid valida, millise visuaaliga püstoli mõõtan. Mulle meeldib see, kus on see aerosool otsa topitud. See. Ülesse. See. Jah. Okei. Okay. Bale homemade silencer. Meil on kõik mõistlikum pent siia siis panna, sest see on kõige üleval. Mängime Xbox Series X-i peal. Jah. Väidetavalt kõige parem platform selle mängimiseks, kui arvuti välja jätta. Sina oled selle nüüdseks läbi mänginud? Ma olen ühe korra läbi teinud kõik levelid ja siis nüüd Dubaid ja sealt järgnevaid asju olen ka natuke rohkem teinud. Mis ma kaasa võtan? Kas juba seda aerosooliga relva ei võtnud? Jah, siin on hästi palju erinevad asju. Ma tean, pigem siis siia poole vaadata, mis ei ole relvad. Jah, nii. Mulle meeldib see kägistamisköis. Vana hea. Paneme selle sinna. Ja siis siin on veel, no flash grenade, ma ei usu, et meil vaja on. Mündid võiks olla, ei? Jah. Aga siia selle asemel saab ka jälle midagi panna. Seal üleval on nagu need värgid olemas. Võta see tolmulappe. See või? Jah. Feather duster. No heakene küll. Kas sa pead seda kasutama korda? Jah. Tavai. No lähme siia. Vaatame, mis saab. Kuidas sinul senised mulled Hitman 3-st on? Väga head. Äärmiselt head. Need kaardid, esimest kaardid on kuidagi tunduvalt kaasa haaravamad kui näiteks kahe omad. Kahes ma kuidagi üldse ei fiilinud neid. Okei. Okay. Nii, vaatame. See penthouse sihtmärk on, istub seal praegu. Siin tüübid suhtlevad, lähme vaatame mööda, vaatame, kus need, kus see kast on, kus meil on see tolmulõpp. Ei, tolmulõpp, kas mul tolmulõpp ei ole? Tolmulõpp on mul kaases. Okei. Okay. Päris suur on teine. Nii. Ei räägite seal. Oi. Lähme siia. Aga testime ära ta siis kohe. Ok, aitäh. Minu pole saab kinni ära panna. Tehtud.
see tüüp, okei, okay, ja tüüp nägi mind vahet ei ole. Ühesõnaga, sellest ei tule puhas run. See on okei. Okay. Me oleme arvestanud sellega. Videotes tavaliselt ei tule puhtad, jah. Nii, võtame näiteks selle kaasa. See oli siin all. Fiberwire, jah, selge. Vana, hea. Seega. Op. Siin on need tüübid. Lähme vaatame, oi. Nad tunnevad ära. Lähme vaatame natuke teise nurgalt. Seda... ilusat suurt väljakut. Eks märga väljakut. Tegemist on maailma kõige kõrgema hoonega antud mängu keskselt. Ja. Mm-hmm. Ja... siin on sihuke uhke tuba. Siin on, vaata, märg põrand. Siin on väike puu. See on vist peaks olema õunapu. Vari, kus juures on võrreldes näiteks Cyberpunkiga väga loogiline. Mm-hmm. Kas seda õunaga kedagi nokki visata või? Need väga nokki ei viska kedagi minu mõnest. Nad okay. Kukuvad lihtsalt pikali korra. Kas ma saan... taaks... viskaks lihtsalt õunasi all. Vaata, mis nad teevad. Näe, üks. Op. Ja niimoodi leiutati Newtoni kolmseadust. Jah, täpselt. Nii. Sealt, kus see ikka veel kükitab. Okei. Okay. Ma tean, mida me võime nii kaua teha. Sa ütlesid, et sulle meeldivad Hitman 3 levelid tunduvad rohkem kui teise omad, aga kas nad on siis kuidagi nagu avatumad, huvitavamad? Nad tunduvad kuidagi loogilisema ülesehitusega lihtsalt. Oota, mul on see olemas, siis me võin sinu jaoks seda teha. Nii ta kukkus. Kus see on? Nüüd sellega otsa. Okei. Sest jah, sest õun vaata lihtsalt lükkab ta pikali. See on mingiteks asjadeks hea aeges, aga mitte selleks, mida me tahame teha. Seda, ma ei tea, mida ma seal võtmega teen muidugi. Siis me saame selle kokka härra siia tuua. Ops. Kus üles see vahelduseks on üllatavalt näha, et see kõik on nagu väga läbimõeldud sul, mis sa teed. Jah. Vähemalt siuke tunne, ma saan aru, et sa oled värskelt seda mänginud, see tegelikult see mäng ju tuli ju alles iljuti välja. Jah. Ja praegu ka mängumeedias on ju tegelikult see mäng hästi esiplaanil läbi nende speedrunnide siis või? Jah, minu rekord on 5.49. See on siis Silent Assassin. Ehk siis mind ei panna tähele. Mitte okay. Nagu praegu, kus on kredi teaduseta tunnistajad kuskil kredi külmikus. Nii vaatame, kus see on seal. Selge. Antke mulle see münt, seda on rohselt hiljem vaja. Nii. Ja... Oot. Kaamerega teeb pilti sellest või? Jah. Instagrami vaata. Mm-hmm. Kas te enam tehakse Instas toidupilti või? Ma arvan, et Instagram on nii suureks kasvanud, et seal tehakse kõike. Kui suures antud video salvestamise päeval oli Instagram maas. Siis te teate, millal me seda salvestasime? Võtame, on. Kus juures minu mõttes on viimase päris tihedaks muutunud see, et mingid Instagram ja Facebooki onnivad. Hello, sir. Tere. Kas on veel midagi jääd? Kas ta tuleb otse sööma? Huvitav. Ühesõnaga, ma nagu ootan teda juba. Come on, tu sööma. Tule otse sööma. Ära hakka siin mingi vedelema. Püü on tal eriti leiki. Tule sööma. And brass balls billionaire. Brass balls. Eelmistes episoodises on kogu aeg see naise hääle olnud on ja. Mm-hmm. Ja praegu nüüd on siis lisaks see mees hääl tekkinud. Siin on story teema, see on mis selle tüübi nimi on. Ühesõnaga, siin on tüüp. Ega ma siia ei jätnud midagi. Miks ta, jumal, köök on siin samas, sa saad otse tulla. Okei, midagi ei vedele väga. Mingi kott seal oli minu. See oli mu kostüüm lihtsalt. Et see on okei, jah? Jah. Okei. Come on. Võta. Take the bite. Peit. Ise tuleb lauaärte sööma või? Mhm. Ja võtab ise toidu või? See küll nagu mingi miljardär ei ole ju. No see ei ole tema penthouse ka, see on mingi naftaärika, mingi sheigi kuredi korter elamu siin.
siis tema lihtsalt hängib praegu natukene. Tal on lubatud siin hängida. Siis vist on okei, kui isamal süüa läheb võtma. No nii. Kuidas see oli, kas nad hakkavad oksendama siis selle peale või surevad kohe ära või? Ei, see roheline see on, et kõhus hakkab keerema, siis tahaks nagu veits ropsi panna. Okei. Kui punane on, siis see on surmamürk. Oi. Kas sa nägid sellist asja esimest korda või? Ei, seda on juhtunud siin. Okei. Siin mõned sellised väiksemad glitchid on. Aga mitte nii hullud nagu ühes teises mängus. Tu miks sa tale praegu surmavad mürki ei pänd? Sellepärast, et mul ei ole. Ma ei tea, ma ei mäleta, kus on. Okei. Kutid, vabandust. Jätke meid üksi, aitäh. See on fine. Aga samas... Uputad ära. Okei. Kui ta juba seal poti kohal on nii mugavalt. Oma okse siis uppuda. Pole vist just kõige meeldivam. Kyle Ingram finally gets what he deserves. Teie. Good riddance. Samas, kui te leiategi teile pärast, siis on kokku. Panen selle ukse kinni. Ei ole üldse kahtlane nagu. Ei, miks ta peaks olema penthouse stuff, kas mul on... Igaks juks panen selle teise. Siin on ikka siuksed nagu loogika vead minu jaoks hästi tugevalt esindatud, mis ma millegi pärast lootsin, et Hitman 3 on neid vähem. Millised? No see sama näiteks, et sa jooksed ringi niimoodi või et sa lähed kellega kahekesti koos vetsu ja neil on kõigil üks kõik sellest. See on, come on, see on kõik all in a good fun. Okei. Siin ei saagi olla nagu siukest maksimaalset immersionit. See ei ole nagu palgamõrd suuke simulaator. Ei, see ei ole, jah, see ei ole see mäng. Meelahutuslik, okei. Igaks juks, oi, vale esi. Ma loodan, et keegi ei vaata mind. Kui ma lähen siit mööda. Vaatame korra siia. Siin on uued asjad, on need shortcutid mingite kollaste asjadega tähistatud. Selle ma olen lahti teinud enne siin jõud. Okei, nad leidsid üles, väga tore. Ja siis korra me nägime on kaamera, millega saab skännida asja. Okei. Vaatame, kas me leiame midagi, mida skännida. Kindlasti leiame. Mis Hitman 3 veel head on? Mänguna tervikuna. Op. Ta jookseb hästi. Okei. On lõbus, nagu ma saan aru. Ta on lõbus, jah. Ta ei ole nagu midagi väga siukest uuenduslikku võrreldes teise osaga, aga lihtsalt, et kõik on kuidagi sujuvam ja stabiilsem ja lõbusem ja mugavam ja välja arvatud mõned vead, aga sellest märgi millem. Nii, kus tõib on? Ta tunnub ka kuidagi vähemalt nagu see maailm siuke sisu tihedam või? Või siuke konsentreeritum siis on vist õige sõna selle kohta? Ma ei tea, lihtsalt see on selle hästi läbimõeldud leveli disaini tulemus, ma arvan. Lähme siit. Mõtleme, mida me järgmisena võiks teha. Siin oled seal. Keelt siis... Oi! Ära pane tähele. Fuck, kaamera. Okei. Võibolla siis... Ära kohe üldse pane tähele. Okei. Kui paned tähele, siis tule siia. Tule pane siin tähele. Üldiselt kaotas jälle ja läheb üles tagasi. Siin peaks vist okei olema. Et natuke nägi tasa teha enda seda kaamera errorit, siis lähme võtame siit võtme. Kaamera errorit tasa teha, eks siis lõpuks rohkem punkte saada, jah? No natuke nägi, jah. Okei. Mitte, et see enam midagi väga olulist oleks, aga... See on põhimõtte küsimus nüüdseks juba. Okei. Nii. Kus me tahan minna? Lähme siit. Teeme seda trikki, kus tema on. On seal. Siis ta läheb veits aega, et siia vist jõuda või? Vist veits, jah? Siis on vist mõistlikum seda teist värki teha.
Nii. Nii. Kuna. Sa tahad selle tüüpi riietus saada nagu selle ära? Okei. Aga ma ei viitsi teda sinna kappi vedada, ma mõtlesin, et ta võiks nagu ise juba minna. Mine vaata, jah. Mine vaata, mis seal on. See ei pea kõigest ette kandma, mis nüüd on. See on mingi pisikene kõlin. Ma ei tea, mis siin on. Aitäh. Nii kaugel see tüüp on seal, siis me jõuame minna siia alla. Kas sa tahad kuidagi vihjata ka, mis moodi sa seda tüüpi kaotsed kõradada? See on üks nendest nii-öelda missiooni lugudest. Seega, sa näed. Okei. Põhimõtteliselt teeme asju, et saad teda ühele äärele lähedale. Okei. See on vist kõige lihtsam. Ah, jumal küll, kurat, see on siin. Oh, kohe on tuleb siia. How should I address him? It's classified. So, you don't call him anything. But officially, he's just known as codename Pinky. Pinky! Pinky and the brain. Nii. Võta oma kõne sealt vastu ja tule siit. Sir, this is security. Just calling to let you know your new guard is finally arrived. Seda ma ei tea. Yes, sir. See you soon. Kõik on midagi head. Võti. Kõige ma ei tea, mida ma teen sellega. Sa said 10 XP-d, nii et vaid tele. Okei, wait here. He'll be here shortly. Okei, siin või? Ta näitas siis näpuga veel natuke sinna tahab poole. Siia poole. Tegelikult, lähme siia ukse juurides kohe. Saame kohe hakata liikuma. Okei, you must be my new escort. Okei, Jesus. I have very high standards and trust you will do your duty. Duty. You have your credentials on you? Escort ja duty ja standards. Aha. Mees prostituut. Let me see here. Yes, that looks good. I like it. A cutlery expert, no less. I have no idea what that means. But your CV is very impressive. This looks perfect. Come on, let's walk. Need to tell you a bit about what I expect from you. I expect you to be by my side 24/7, unless I say otherwise. Bathroom breaks are, of course, permitted, but only when I say so. I have a very important, delicate meeting today, in which I expect you to keep your ears closed, but your eyes wide open. Understood? Now. Kui ma teen niimoodi? See ei olnud võibolla kõige parem plaan. Ops! Hop, hakkas nüüd jooksma, jah. Päriselt keegi näinud, või? Oh, Christ, what are you doing? Oi. Are you some kind of sick... Hey! Mul meeldus see, et sul läks nii valesti kõik juba. Kõik läks väga valesti. Okei, snap neck, vahet ei ole. Lähme lihtsalt minema, lahkume siit sellest olukorrast võimalikult kiiresti. Oi, paneks selle korra. Ei, kõik on jumala okei. Nad ei leidnud üles vähemalt teda. Kõik. Ma saan nagu otsin, et sa võid sa viskata kuskilt alla või midagi, aga siis nagu... Ma tahtsin näha, mis juhtub. Ma ei olnud sellist lähenemist varem katsetanud. Aga ta oli natuke liiga lähedal. Need on kõik need asjad, mis ma olen siia vahepeal teinud. Okei. Aga 3, seda ei ole üldse paha ju. Jah, 14 minutit ja missioonis skoor 120 000. Sa mängisid minule tehega ootamatu praegu. Korraks on nagu, mis sa teed, kas isegi saad aru, mis sa teed. Aga tundub, et sa said aru, sest et missioon edukalt lõpetatud. Jah, enam vähem edukalt, jah. Aitäh, ma tänan. Näeme järgmine video. Oota, ma lähen igaks üks näitan.
et ma oskan mängida. 549. Silent Assassin. Aitäh!